ka yɛn kpaai chɛ. Yaa o ni nya ka a ni bihi maa bi nya maa, di zuɣu ka o kana ti bɔr a bini maa. M ma yaa o ku ka yaa. Ŋɔŋɔ ku maa o ku buri yiŋa, o garagara yaɣiya. Lala ka o ʒiya diri sirɛviri niriba. A ni bo zaaha, bɛ chɛ ka a ŋun ka ti na nya a ni bo pilli. Wuntaŋ maa jaɣiya tulim la saa la kuli mɔra n kuli mɔra n kuli mɔra. Zina wula Bula, bula na. Amma ka n bɔhi n bɔhi ni maa. Mani? Ka a bɔhi a ni na di saɣi ni maa. Kaman yiri mi n lan lan bɔha. Bɔhi zomlan maa niŋa. Zomlana? Zomlan bi niŋ ma binshɛɣu. Zomlan bi niŋ a binshɛɣu ka a chaŋ o yiŋ ti diri o. A yɛtɔɣa ka n zaŋ chaŋ ti yooi. A yɛtɔɣa n chaŋmi ti pihim baɣibaɣibaɣibaɣi n-daa ti tari ma mini na bia bi tɔri wali n-niŋ o. Yɛn chɛfiri. Ya duma a ni na mali shɛli ka m mali a wolisiri ŋɔ, o chɛ li ka di saɣinda. O di lan pahi ma shɛli. To lala n-nyɛ o ka o mini na bia bi tɔri wali ka o mini o talim tab tɔri wali. Ka a nyin waɣili di nyin bi zali la na dapali yɛli ka wum dima n-dam bia ka a chaŋ ti di ti paɣa maa buɣi o niŋa. N chaŋmi ti yo yaa, yo kari maa o yiŋa. Yoori lan chɛ ka a napɔŋ vuui na yili maa ni. Mani chaŋ ti yuli mani. Wai! Bɛ shɛli. Paɣa ŋɔ bi mali ma. Naan zuɣu din di nyɛ man ka a kana ti ni a kana ti li ma la a ni ni bi paai ka o tuli n di chɛ a shee dabili bini n di nyɛba. A ni chani ti doli dini maa a ni ku kuna dini ŋɔ mi naan yi dabimi. N yɛli mi, ya ka ninvuɣ yoli n-nyɛ ma. Lala ka n yɛl o, ya ka ninvuɣ yoli n-nyɛ ma, ka n dari n ʒɛriʒɛri ka a kanna ti kahiri ba chani ti tiri o. Ya di zuɣu yi lahi, o lahi kana, a lahi kana o yiŋa, m bi niŋ o yɛda dunia ŋɔ hal ni biɛɣuni chiyaama. Ka nyini n-dali maa. N waya a ba lahi beni. A bɔnzali ka tamali paɣaba deei ŋɔ nini ku saɣi deei bɔnzali dama a deei bɔnzali vi ni ku a a ku dɔŋ ka ta a ninvuɣu ŋɔ zuɣu chaŋ ka kum ni di secret. Lala. Yes. Tɔri pa taali. A ni chaŋ ti di a n bɔri ni a ni chaŋ ti di paɣa maa o yiŋa o ni doli ma o lahi kana ti dira nini ku kuhimi ta yihi buɣi o zuɣu bini ku a dini maa a ni chaŋ bini bua ni chaŋ nimaani ka a na a ni chaŋ nimaani a dahi n-nyɛ o a dahi n-nyɛ o a ni ti chaŋ o ku ŋan kuni na yiŋ na. Amaa nyin dini kuni na yiŋ. Nyin dini kuni na yiŋ. To lala hali yɛli ŋɔ maa ka a ku be ka a ku be ka lahi niŋ kɔntɛnt niŋ m baaba kom ni ka m baaba kpi m bahi do tiŋgbani ni ka nya binshɛɣu shɛli zaaha m ma mini m yidana ni niŋdi ŋɔ di shi gbaagi o di chɛ ka wuntaŋ di di shi gbaagi o. Oi n nya buɣim kai Naawuni larigi ma pini ka o wa ni ti tamlana. A lee n-ti a dabili, a dabili, a dab so ŋun yur a kaman a ni yu a paai shɛm. A lee n-ti o pini, nyin di lan ti o ŋun bɔŋɔ ti tib o. N she alaafo na ti tamla naa ni ti ma yɛl shɛli ŋɔ. Zalla daa ku dur a naa, o ni bɔŋɔ yɛn gahim ti m mini a shɛm. Yes! Man kahibu puuni gba m baŋ ni ka a dunia Naawuni zuɣu a daa bi dɔɣi ma. N ku zi saami ka ma nya. A kpahimbu puuni boo? Yes! Ka n kum niri ʒii ŋɔ jinjam ŋɔ n sikiris. Oi, Zina! N duɣi mi zaa di tɔɣisa m bala, a wumya boo? M bala niŋ a ni a chaŋ ʒii maa ni. A gba chaŋ ʒii maa paɣa maa yɛn kuhila n da yihi bahi zuɣu ka bɛ ku a maa ni a bi sɔhira gbaya. Ŋɔ yɛli ni ku kana a guui mi n-tuhi li soli ni kahi ma maa naan zuɣu a bia. Ŋuna bi, nyini. A noli maa, a ni yɛli a ni yɛli hali nti boli a ba so yuli ŋɔ maa. N chɛ bire zaa ka n ba n daa ku dali tuma ka ka hal ni zuŋɔ ka bire zaa mo chɛ ku so a lan da bire zaa. M bi yɛn danta a noli n-yɛn chaɣ a noli ŋɔ n-yɛn danta. Ma bi loori duhibu bɔhindi mi. Laabi ka daa naan tooi bɔhim duhi. Naan duhi. Din ŋɔ o na fimna ni yɛli mi. Ma mi shee nyini n-yuli. Laa to o na fimna ni zaŋ pina ka n yuli. N yɛl o yaa din sɔŋdi ti. Ma ka di nyaaŋa yaa laa yɛl o polo na yɛltɔɣa. Polo maa bee O ni da polo maa n pahi yili la zuɣu. A yɛra ni ma ni o da polo ti ba. A ma ma mi la a bi mi la di yɛla. Hali ni ma mi la a ma ma mi Zina, a paɣa naai. A paɣa ni o ti zina o paɣa. A kpaŋ a maŋa. N paɣa zana, shɛli ni na da ka naan paɣili paɣili. Lala a baa ni zina. N zaŋ nyɛla ŋun. A paɣa bi zana. Shɛli bi lan. N chɛndi maa zaa n paɣili ka mali duu maa zaa. O do sambani maa maa mi bi nyɛla o sambani maa ni maa gatuɣu maa ni zaa maa ba ba lihi gatuɣu maa ni. Gbampiɛla ya gbampiɛla ya ka o bɛ. Ma. Gbampiɛla ee gbampiɛla ya ka o bɛ. Ma. Bɛ bi diri ŋɔ fiila bɛ bi diri ŋɔ ninsal fiila yɛla. Gbampiɛla maa yaa gbanzani maa gbana maa bɛ gbantinsa gaɣa maa. Silimiinsi silimiinsi ya ka o bɛ. A yɛn ni gbampiɛla maa bɛ bi booni ba bɛ booni ba n-silimiinsi. Oo to din ŋɔ a baŋsi ma n a baŋsi ma di zuɣu yɛn yɛlila a ma yaa yɛn yɛn bola dabisili n Jafa naan zaŋ ma chaŋ ka n ti yɛli a ma Naawuni chɛ ka o kuna ka o ti bɔha n ti o ka o niŋ amiliya o niŋ amiliya maa ya ka o ti shɛli yɛla. Maa mi shiri goli daa pa nɛma hali di zamo yaa kuna faasi garam o daa pun nyɛla n niŋdila kuli kaman yi yɛn yaɣi na ʒi o kuli. Di saɣi. Nɛma suhu gaagi o yoo jɔhili mi. Di saɣi. Aya bo hali sakinjato amiru. Aunty sakinjato. Nira ba n yi o n yi o mi. Maa n wumdi o. Bo zoya nachimbili nachimbili kpɛma ni naawuni ni fantastic. Ah gogora no bɔra mi to n di naan bɔra a mi ʒe kpaŋa pali di shɛm ŋɔ maa. Naɣ yɛn diya ku. Oo kpa ʒɛri ni. Lala. An ku bi saɣim so. Zina. An ku bi saɣim so zina. Eh ma bi saɣi. Di zuɣu a ku gula a ku gula ŋɔ. Ku bɛ maa a ku gula ŋɔ. No kuna. To. Naawuni tahi ŋɔ na. To. Ma ku ma ku la ʒɛma. To biɛɣu ni bɛ o zina. To. Bye bye. Bye a ku nyin pɔha ma yaa. Bye bye. Jɛrigu pala shawarmana miri ka ti mali o saawara jɛrigu pala shawarmana di pala la akpali kuligi jɛrigu pala shawarmana miri ka ti mali o saawara jɛrigu pala shawarmana di pala la akpali kuligi jɛrigu pala shawarmana miri ka ti mali o saawara jɛrigu pala shawarmana. Zina. Taati. O n chana ma ma wari ya. Kama kanya. Kama kanya. Bɔɣisi. Anya. O ya no ka sara bini. Ka n zaŋ gaŋ la to ko da sara ni. Gbambili ŋɔ mali mi nemdi zim n ko da sara niŋdi ŋuna. Eh? Di zim bini n bala. Ka ti kuli chaŋ na ti O tooi ma o sa bini ni ŋmani. Ka a zaŋ gbambili maa ti ti o ka o da saya. Mana mana ka n taɣi a gbambili shɛli ka a zaŋ chaŋ. Mana. Ka gbambili maa ka n ku. Ai! Zina, n zimbili maa ka a zaŋdi chani maa? Wai ka zimbili m-bala dama din pahi kuriga. Abba, a bi zɔri nambɔɣu. N zim zaa m-bala ka man yɛn niŋ ka kana zaŋli m-mɔni taɣim ka ti ti. Ka ti kpuɣili n-ʒiri gubi nya a lala chana. Nyaŋa paɣa o pun duhila zali zali yiŋa. Ka guli zim o. Karama ŋuna yoli n-nyɛli. Nini be zaza maa ni yaa daa ko. Ni be zaza maa, lihimi ŋun ni lee mala. O ka o da o nimbihi maa di tuntumi. Ka mi din ne bee? M mi ka ŋun yuuni m mini a zaa. Di zuɣu ŋun daba yi ti ti ŋɔ maa, a chɛri ka di kpalim ti puli ŋɔ ni, di zaŋ chaŋ ti ti niriba. Zaŋ bahi ka n zaŋ chaŋ. N zaŋ chaŋ wula? Zaŋ kpɛhi, zaŋ kpɛhi, zaŋ kpɛhi ti zali. N zaŋ chaŋ ka di wo wula ka ti di bo? To chɛ a nyini mɔni to a bɔni nimaani di. Man ni ku tooi bɔhim. Man pala nyini ya n-nya biɛɣu n shikuriga ni n-kpɛri ya ni ginda. M ma mi ya, n ŋaya n ti a guringon zaŋ daa chɛ a chihili maa. Ɛɛn, guringon zaŋ. A deegi o hali maa pam. Lala? Ka ŋun hali ka a mi deei ka di ka a barika ŋɔ? Nani? Ɛɛn. Ka di ka barika. M ba ni kana a ni zuɣu mi a teegi o lala kuhiri mi. O daa zaŋ hali so n-gbuba a na teegi o lala ka kuhira to ŋun ka o hali ka n deei maa. Man yi deegi o hali la n bi mali. Zuɣu ku tɛha ka. Zaŋ zim maa kpɛhi. Zaŋ kpɛhi zii na dim suɣulo. Zaŋ zim maa kpɛhi dim suɣulo. Jaande. Ka wula ka a ʒimi tahi to di pa taali. Zina, a bi zo na ka ʒiri yɛn ʒila zim maa ka bi dimdi o maa bee to laa ka bi dimdi n gba gari o maa zuɣu. Kpali dini. Zaŋ bahi. Zaŋmi zim tima o. Zaŋ kpɛhi. Ka ti ba. Zina! Zina! Di niŋdi lala. Zaŋ zim. Dagbaŋ mi yɛn niŋ ŋun ku paagi o kpee kura dibdib. Dagbaŋ maa kuma yɛli ni tiŋ bia zabili niriba maa tu n-nyaŋ o kpee o bi tam mi. M bɔhila bɔhigu n yɛla n shɛli n nyaŋ o din labina a zuɣu zuŋɔ a bi baŋ ni dunia timsa dunia ʒini o zuɣu maa dunia ʒini a zuɣu maa m bɔri o ni o baŋ ni ka paɣa yino kɔŋko n-dɔɣiri bia yɛliga amaa zina a bubi ka n kana maa Naawuni zuɣu di niŋ ma nyaɣim pam ni ni kara ka a mini a ma mali confusion maa n yi ku buura zuŋɔ a ma ka yɛltɔɣa ka zuŋɔ yɛn nyɛ alaamishi ka a daa bɔfiri alaami dali alaamishi dabiɛm bua di mali taali ka alaamishi ka a daŋ bɔ a ma vuri ŋɔ maa zina m po Naawuni ŋuni man ka a bɔhi ni wula A ma yɛn bua mi Naawuni yuo ka n kana ka o be barigu ni dama shɛli a ni niŋ o shɛm maa doro ka a ti o maa. Barigu ni ka o be maa, Naawuni yɛn bua mi. A a a a a to bu maa. Eh? A a to bu maa. Sina ka n to bu. A a ni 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 to bu. Sina di wuhiri ma la. A ka ni wuhi a ka ni wuhi ma. Eh? A ka ni wuhi. Ni wahala. Ni wahala. Ara bi che fombo na ara bi fombo tinna ka ti mi a lahabali ka a mi ti lahabali a bi lan fomdina man bi lan wumda a damli har ka dinni ka be har ka dinni ka be niriba baŋ a nyɛ be a mi na ku saɣim ne ya mi a kala nyɛ vulli wula a lam ba kantiŋ yɛltɔɣa a ku fomla ka niriba baŋ maa ama di su di saha suhupiɛlli bɛni ka suhudoo bɛni amaa fo yim tobu ŋɔ maa di mali suhu darigu doro saha n bala Farhan Nasara kan na faru. Chansan kan na. Mule bai. Njele. Eh? Njele. Oh. Hello. Mubarak. Mubarak. Ai. Oh, la ilaha. No wula. No wula. Eh? Akara. Akara akara. Wai wai maraba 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 ku maraba ku. O ko yo yaran ko ka yin yama. Ko ta fara. Mbo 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 na onu batana. Eh. Ingoya. Kara eh Faransa pa mana kara bede. Oh to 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 to. Eh ngumia ngumia. Mbo mbo tabarakallah tabarakallah. Mpaya. Eh alhamdulillah mpaya. Eh bye bye. Wi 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 wi. Hello. Manula. Wi. No waya. Nasa pa mona de tuti. Eh nin peso o baji ki pana. To la ko tuma tabla ma. Eh Inda tun da o da ya. Eh kan da tori bugo la pala o pa mana. Eh yam jargu jabi. Wa pana kan bugo. Har wai dagba man wunyan yadda da katin yam bugo. Ma. Ko eh So so ka bom. Ui Zuma zuma ko in da shi da shi. Na wun zo labra tanguna labra tanguna. Wa mbo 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 a ganshe ka. Mu aji faga. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yi maraba. Ngonya. Ba mu ko jina. Na. Na. Tuma be wala. Na. Zina be wala. Eh na. To ka chen ma to ya la zan ma kwashe to. Fa'dede fa'dede. Wai zina wa kai. Eh. To. Le ta mun ne ga eh alafi. Eh. Man da jin ka kolma. Wai abba. Eh, ar ko jin ma ka tumo no na ko ka ta bolma. Na cin bai mun da be gulun yangla. Eh, mu da gola. Eh. Kuna. Wa fa. Wa a dan ta kana kisma ya lan ne ta. To on kuna ma ya. Kan ya zo ne zan ma kan ta ta. Wai ku ta son. Na kan den zan ba ye ne. Da ta ti biya. Ka a arbe. Ka panga ma pam. Den de ko zina. Kan kuri kan man man ta bilga da table to da da ma ba ko oro bozina eh dina ko so da zina so da ma pa lala eh an wo so no mo ma yiri no ko ore wo no da ko gam eh to la kan ku dun ta hannu sa ke yin ka ta gudu ta matuma jari eh an ban ne ma so mana na ta haye kuma ce yau ku to ba da bijane eh to eh dan nan ba a di wa ma dan man ba mi yo ba an ko ko mi lo boya o boya eh o ma su'ula woi aba man yi lan yan ba su ba kula ba an bi mu da lala eh eh ko so won ne ko yala topa ban ti to chan shel mo ma ha ma mi nin pula bi ho be ro ko eh ka che tan wa eh so no do no mala lala eh ma ba ma ban ko to ko zina lala eh ka zina gbana to gubo eh to rin ne kana ta yara karabu ko hale ko yola ta eh ma sula bihina kun kona ka batem ma eh da tuma na ko hale ta ka ta ba wala garga ah o bi no nya ta ba da ta awar tun da ka bor la zo eh matanan du'a ya tanan du'a ami pun du'a la bi na ta zula bi ko sa jama'a eh to so kun nan ma yin dai sa'adi yin sabon gara ba min ka tale to eh to mo gba ne ji ya mbul ma an jela la yal mang lan yele ne ko su ba na na yi mun mai solo mo ko mi no shi ne o mi yi ma eh do mi zina ne bi sham mo mai ya to awala ma da kul gora su lola eh ko yar ko ban yar la to ayan ya maka ji kuma jela ka eh to Gafara. Kula astu sama so. Aba tu sama. Marabi. Marabi. Oh nana nirguma. Nana banam. Marabi zoma. Oh! Mama bunya. O kana. Oh ngai ka. O mini eh bila. O ya ga mai roje. Oh eh. Zuma bi kuma da. Wa wa. O ne bi ko marmar kallon tin na ma. O mini on kana. Mun zan ona. Na ka na na bata. Ah. Na na la da bai ko na na ko da. Ka ni yaa ni zaŋ chaŋ ni. N nyɛ bi yɛl o la, n yɛn bɛn ŋɔ luɣ shɛli polo ka a yaa zaŋ kpa ma. A ni gbubi a yaa ma je n yɛl o yaa, ya ya nyɛ n kama ni zaŋ kuli o sani. Di hali n daa zaŋ a zali ya gba ni ti to o ka a ni di zaŋ na ti to ni o ni o bukaata ni a do. Koi! Amaa mi ni gbubi a yaa kama je n do. Maa saha di tuɣili mini kpiimba. Aai! Daa ka kuli ni o ka o ya n ŋɔ chana o ya mali baɣa do o ya kana baɣa. O ya kana baɣa ŋuna. O bɛ nyam pa. O bala moto na. Ayi, o nɛma ka bari moto. Ka bɛ duhi loori ka ti ka. Ai, o ku bɛ nyam ka o niŋgbuna kuli pa taba. Eh, hali ni ʒiya ŋɔ gba n bi kana ni o niŋgbuna. O suhuya, o o o ku bɛ dɛnti o mini o suhu bi zabira. Lala. Ku ʒiya o biɛɣu kam di ŋmanila di ŋmanila wari ni dima ŋɔ ka a ku ʒiya a suhu ku nyɛ bi dɛn dɛn daa nya. Ŋun mi o suhu ka lala. Ka a di zuɣu ka o bɛ nyam maa. Ah, a ku chɛla a yɛltɔɣa zuŋɔ hali ni biɛɣu a ku niŋda fresh. Ya fresh? Yes. N ŋɔ yaa bin kana maa yaa la alaafee ka bi kana maa. Ŋɔ kam na ni o ti yɛli mi ha ka di bɛ ka o bia maa ŋun daa chaŋ silimiin tiŋ maa. Chɛli bini ŋɔ kaman yɛla nimmoo yɛltɔɣa. Silimiin tiŋ o bia maa ŋɔ bidibbil bela silimiin tiŋ. O mali bia? Wai! Bia ni shɛli nyɛ o mi. Ŋun paana maa ni shɛli nyɛ o mi ni o kulimina ka ŋun di kana yaa. O bia maa yaa Naawuni ni buɣi o. Wula? Ka o ku o bia ku doli silimiin tiŋ ka o bi zaŋ o ma maa chaŋ silimiin tiŋ maa. O ku zaŋ o ma maa ku. Laa ka bi chana. Ah, ni ŋɔ yaa biɛɣu man jɛli o ni kana yɛltɔɣa shɛli zuɣu ni o yɛn bɔhi a mi ti o bia maa. Mani. Biɛɣu ni bala bee yɛlimaŋli ni yɛltɔɣa m-bala. Yɛlimaŋli yɛltɔɣa nimmɔhi. N ni bɔhi a ti o bia. Ka o lo amiliya. Nimmila maa dina. Silimiin tiŋ lan maa. O ŋun ku be silimiin tiŋ maa. N gba lahi bo ku ya ŋɔ nim maa. La. N di ka n nyɔɣimi ka ganda. Yes! Bɔga paɣa paɣa laa maa kɔta ka ku stiwaagira. Ku stiwaagira. Ni bi zuɣu ni o bɔri a mi ni o tum. Di zuɣu yaa ka kana ni o ti nya ma ni n yi saɣi. Man yaa a man saɣibu malila di tariga. Paɣa maa mini doo maa ban dii bɔri taba. A mini o a nya o lala bɔga maa a mini o nina ayi bala. Mama ni di nyɛ o zaɣ nyaŋ gba ka di nyɛ o nyɛ ninvuɣ so. To o ma ni ŋun mi yɛn be di tooni o ma yi ku yɛli ni bia maa zaŋ o ni din ka o yɛn kpuɣi. Amaa ŋ-ŋɔ o ma maa ŋmaami ʒiya maa. Lala. Wula a yɛla kala nini? Nyini. Nyini. N dee ni ka nini ŋɔ, amma di ŋɔ a dee n pun ka nini ka a dɔɣi ma yaa ka n yɛli ka nini maa. Man bɔhimi yaa yɛla n ka nini, a ni je shɛm maa. A ni paɣi ma ka ni tɔɣi shɛli zuɣu n tɔɣi n kana maa, n nuu kam na zabiri zuɣu. N kana ni n ti ʒɛla n kana kɔha. Naawuni zuɣu bɛ maa. N shɛba dihimi n-dahi dahi shɛli ka di niŋ ma nyaɣisim ka n ni bi ʒiɛla lala yɛltɔɣa maa ka di diya a ni tooi gari taali Juma sa zahimla zahimla ka bɛ kuli tooi di shimiti ku kana takuriti maa n-ku kanna ka takuriti maa ku kana nti ku nyaami Ebonyi nim zaa di zaa wusiri maa. Ebonyi ŋuni ŋun kɔhiri bindirigu maa ka ŋun sani? Bɛ sirisiya maa. Ui! Zina, ka ŋun ŋɔ jɛrilim kanna ka a kana ka yɛma ni alaafee kanna ka a kana ni ka zabili. Ui! Chami nimaani yuui paai saha dibala ka a zaŋdi gbihira. Zina Naawuni Ka buɣa. n kana ni n ti dali a la n-ti chaɣ ti da kum daadaka la n-daŋ zali. N da n jiŋli ni m-bɔŋɔ. N da kum daadaka zali zali ya. Hal man chaŋ ka n ti zali afa n-dira, ka chaŋ nti garigiri ti afa Mustara. Hal ka chaŋ ka n ti ʒe afa Baasa ni a yɛtɔɣa maa, afa Sirili ni zaa ka n garigi ba lala kuliŋa maa. Ŋun kuli? A kuli maa. Kuyi Naawuni. Ka di bi yiŋ polo ka a yɛn zaŋ doli a. Naawuni ni bɔha a wumya o saha dibala ka a niŋdi a gom ni ka a ti saɣi ni a zahimmi zahinli ŋɔ hali ka a nyin ku zani zali ka nyammi Ebɔni ka ti kpi ka di nyɛ a takuya tankuto m bi chahi taali m bi bɔri vuri man kuli bi lan bɔri ni m mini a yɛla kpe tab ni. Ka a nya ka bɛ zaŋla kum daadaka ti zali maa n-gahindi nimdi niŋdi adaka maa puuni. Zina Naawuni bɔha, Man bi mi ni tuma taai shɛli ka a je n yɛlli yiŋɔ maa, to amaa din kul beni nyɛla n je vuri a wumya bɔ din pun garila ka mi, amaa din kanna mi waa ŋɔ m bi bɔri yɛtɔɣa. Ka yaa ku wum li. Man je ni m mini a yɛla lan kpe tab ni. Zom Naawuni, zom Naawuni. See. Ka di ti ni a yɛn chimi ni wum ni man di lala. Nyama yi see. A ni chim ni a ka a ni wum li a ku galim ma. Zina yiɣisima, m bi bɔri vuri. Ka di afanim maa yɛn ka a mali shili n-ye liiga ka di wubili ŋɔ maa chaŋ nti ŋma ʒiri ka yi naan nyɛla paasita nya a ka a nyari n-kum. Ka Shɛtawaali nya ma, ka Liiwi nya ma. Faasi garamsi ŋɔ ni sheje m bi bɔri n yaa bi bɔri vuri zina yaa kuli bi bɔri vuri kuli ma chama ka chaŋ kuli ma ma bi bɔri yɛltɔɣa chama di ŋɔ. Da a na ka paɣa a ti ŋɔ maa ni a na ka paɣa a ta zaŋdi kuri paɣa ŋɔ ni na ka. Zee ee chama. N ku na. Zaŋ a liiga karili chaŋ. Tiri Naawuni ni buha Naawuni nari a biɛhigu. Di shiri nyɛ a chaŋ a fanim maa zaaha zaɣ yinsi nti garigi ba lala kuli maa. Biɛɣu n-kiya maa mini ba yin ʒi. Ko ti zuɣu ti ku nyɛla kpiŋ a patashi nyom ŋɔ. Ma din ka ti nyura. Ka nyura a patashi maa? Yes, Cynthia. Cynthia, o yi maa ba dira ni ka chaŋ ti nyu apataasi maa. Zina! Na bahi bahi domo nyaɣisi pam. Subhanallah. Din ku chaŋ maa ti yɛn nyuli mi ka ŋubi bahi maa domo maa zaa. Hali daɣu shɛli daa ti di ka afa ka a tim din ni. To bahi la su. Kwa Zina. Zina n di nyɛvili. Bahi Na ba. Ba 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 shɛri ka daa dira. Na ba ba paɣa so n daa no ya ko. Ko ko ku tɔɣira ku tɔɣira. Wai abba zina a ku ʒɛmi na n kuma bɛ o bi diri bɔɣa ti ma lala. That's true. Tana ku kum ni din be secrets. Yes. Wa subhanallahi. Zina. Hai eh Delta. Delta ka bondo ma ji. Ah ma o o pa to un ku zo yanga ma ni ma ni ko ra nyo. Gatu ma gatu ma ni ko ra nyo. Ah tana gatu ni mbara ka ti. Ai yes. Ka kum ni di secrets. A gada ni zaa ni fantasio ni amaa ni maa ni ka ti zaa mi tiri taba. Yes! Abba! Ka di kum ni di. To dibu ŋɔ bahi ŋɔ dibu ŋɔ bi biɛri ma ka man ŋun dili o. Ya yinim ni chani ŋubiri yinima ŋɔ di bi biɛri ma hali ti paai n zaŋ li dihi ma ŋɔ. Maa ni yɛn ti ŋaa zuɣu kpi, ni naɣ wumla nyaɣisim pahi di zuɣu, di ka ŋaa. Bɛ ni daa bi mi ni baa m-bala. A daa daa di a daa nyaɣisi di daa nyaɣisa. Hal ka fala maa gba o mali ka nyaɣ o. Ka o kafu maa daa pam ka bɛ yɛli ni din ka o zaŋ ti daɣiri tim. Ka ti yɛn kum lihi ka ku gbubi li secret. Yes! Wa Zina, a dihi ma yɛla. A dihi ma yɛla, man je n kpee daɣ bihi. Man bi diri n kpee daɣ bihi. N kpee ti kuli niŋ bindirigu m paɣi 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 o nuhi niŋ din niŋ ti ma di zuɣu. Man bi diri n kpee daɣ bihi ka ti diri bini ŋɔ. Abba Zina. Abba a ni chima daɣ kara m-bala. Abba a ni chima. O sinsi gara. Ah. Zina, a yi daanima maa, a yi dani maa ni bɛ sa yo a sarachi bɛ sa yo a sarachi. A sarachi? Bɛ sa bu a mi sɔhi maa, bɛ sa bu a mi. So sa bu maa ŋuna? Yɛ dabba maa sa bu a mi. A yi daa niŋ maa, sa kamina nti yo liɣiri a zuɣu. Liɣiri? Dibaani? Ti be a ba firisa. Ka a lahi ni tiri o? A ma ŋun ka bɛ kana ti yo n-ti. Di bi bɔri a mi ni di zuɣu ni Naawuni be suŋ di sa kuli sani. Hoi! O yiŋa? Doo maa yaŋa. Doo maa n chaŋ yaa n ti yɛli dam maa lana ka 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 chaŋ ti yɛli Cynthia. Cynthia maa daa buya amiliya n bala maa. A zo n bala maa. To di ŋuna a shiri n yɛli ba ni naawuni be suŋ naawuni be suŋ asiba ŋɔ. N yɛli Cynthia o ba ma o to ni o di ma pa man dee ku yɛli Cynthia n to ku gabi ba laɣim ti ti ka ti kpagi. Di zuɣu yaa chɛ a ni ti a ni taai yili maa ni ti suɣulo zom Naawuni mini bɛ tɛte. Maa ʒiya ŋɔ a bi kpaŋsi ko sulo ko sulo di ka a biɛhigu ni a yi paagi biɛɣu yi ku neegi a yi sula sa yuŋ n su dama a ni yɛn yɛ neen shɛŋa ŋɔ maa a bi lahi yɛri ba a ni sula kom maa ka mali a maŋa fain din yɛn chaɣ bi baŋ ni doo yɛn lari nyɛmi a mi ka di turi niriba yili shɛli n bala ka di turi niriba Kom maa su maa ŋun yaa kom maa su maa ŋun ya man bɛ su kom maa yaa jaka jaka a'a man ku su dada da ku su dada na dada ka na su naɣila yiŋɔ dada ka a lahi su kom na yiŋɔ dada ka na su Zina dim sɔŋɔ ka lala yiŋɔ Biɛɣu maa yɛn sula kom puuni. N su data data ka na chu a ti maa. N chaha. N chaha. Ma n su n ku su daba ayi maa daba ayi da ka na chu ma na maa. Biɛɣu kam n nyɛli. Ma to su biɛɣu kam ni su biɛɣu ka wula ma to ku n su kom maa biɛɣu kam ha kom so di ma wahala ŋuna. Kom so mala wahala. Zina. Ya, pa so jagu jagu so be nyan ka ya jagu jagu ma ŋuna ya zo sa yo. Ma jaka jaka ma ŋun so ma su la na ni na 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 tu ma la fi. Ba na An da lan chɛ ka o nyɛ jɛrigu. Eh, ba na ku su kon da da. Ni na da da ha ko da da ta to eh. O o o ba ni sa. Ka boli na ti bɛ ku boli na ti ʒiya ka o ti ba ni kom ŋɔ ti zuɣu ka di tuɣiya o ba ni ko ya ŋun yɛ niŋ di o ba ya ni o n daa ka ya taba la saba bo n ku mi ni ko ti ba duri ko ya taba la saba n jɛ ko ti ba wa n jɛ n ku su da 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 ka ma su. Di ŋuna maa kpee m-bala. A kpee m-bala doo maa gba chɛ kɔbisigu. Man ka ma maɣasi jɛrigu jɛrigu ŋɔ. A'a, to ka ŋun nyɛ jɛrigu jɛrigu ka suri daadaa ka a gba bi pa jɛrigu jɛrigu. Doo a ti ku jɛma, a ti ku jɛma. A ni ti leei a jagujagu maa, a ni ku zaŋ ma m-maɣisiri jagujagu maa. A ŋɔ dɔro lan beni nti paai jagujagu. Dɔro maa m-beni nti paai dabiɛm. Ka a ma ka a je bi wum. Jɛrigu pala shawarmana, miri ka ti mali o saawara. Jɛrigu pala shawarmana, di pala la akpali kuligi. Jɛrigu pala shawarmana, miri ka ti mali o saawara. Jɛrigu pala shawarmana, di pala la akpali kuligi. Jɛrigu pala shawarmana, miri ka ti mali o saawara. Pala shawarmana, di pala la akpali kuligi. Zina. Zina. Kama an taɓa ganin na. Yi chaŋya n-chaŋ je yi maraaba. Ya yi maraaba! Dunia biɛhigu ŋmanila tampuli zuɣu chandi, di guundimi ka jɔhira, a yi bi baŋ chandi, a ni vaai bindi. Mali laɣifu ka kpambali lee yɛli, amaa ti ban yuli maa n-lee gam, ka tam ni ka kum tim nyɛ bindi kpaɣisibu. Sinii tulli n-lahi bala, from the producers and directors of Pɔi Abɔrimahim. Sinii tula yilinim sinii tulli n-yaa bɔŋɔ, Jilima Films Production. Bɛ bolila sinii ŋɔ Dunia Dabiɛm. Dunia Dabiɛm. Bɔ n-lee nyɛ Dunia Dabiɛm? A ku baŋ. Shee ka a yaa doli ma na ka ti daa yuli sinii ŋɔ. Yi daŋ gili pam. Nyi yi bi kɔhi ba shee je nya, dama a ba ka nina, bɔ so ka a ku ku o? Naawuni ni bɔha. Bɛ ni yino o ʒilila o zuɣu buɣiduɣu ni gbaagu. Chɛla gballi maa yim kok ka n wum yuli ni boli. Ka so yi tu a ba ka a ba kpi, din ka a yɛn niŋ? Ma o kpim maa ka bɛ tu o bee tulinsi ni bɛn kpiŋ ka o kpi, mari naa maa bɛn kpiŋ kpiya. Wuna, ninkurigu ŋun daa lee yɛn naai boli ma. Zɔri, ka yɛla zaa ka ti pɔɣu wumda. To a yi mali nya ni a chaŋ ti ku so, nyin zaŋ ku ma. Dunia dabiɛm. Dunia dabiɛm. Sinii ŋɔ ŋuna different levels. Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paai first December, December goli dahin yini yuuni ŋɔ puli ni, ka ti yɛn chɛ ka a yuli sinii ŋɔ be kɔna dundɔŋ ni. 15 Ghana cedis ka a daa yɛn yo ka kpe. Bindin gbaai yuŋ kuriga anii kuli mali chana, ka di gaa nuu boli kpɛrikpɛritiba mini baansi kaman Chɔɣu Boys, Ras Tony, Mister Ibu, Gonda n-ti pahi Zina. Amaa Mister One Way Comedian gba daa m-be ʒii maa ni. Ban zaŋ bɛ nuu pa sinii ŋɔ zuɣu n-nyɛ Explode Energy Drink, Original Dagomba Chief n-ti pahi Aziz Computers. Sokam daa yim na ka ti labi yuli the next level of Abɔrmaam sinii tulli be kɔna dundɔŋ ni for only 15 Ghana cedis. Dondira bokadalenya, bokadalenya ka chana. Wula, wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. Zɔntu tuma la Naawuni. Zɔntu tuma la Naawuni. Ali yi chaŋ ka chɛ ŋɔ maa ka niŋ la wula. Aba an bɛ ti ku bɛ ala ti ku bɛ. Abba. Wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. N bela nimaani ka bɛ ti yɛli ma, Wee, woi, pumpɔŋɔ a duu lan nyɛ liɣiri pam, hal ka chaŋmi ti deei m bola paɣa. A dee niri mia ka a zaŋ bihi zɔri kun nyɔŋ polo, kɔriwa paɣa nya. Ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. A di sa boon ti mi, sɔɣu maa ka o di sa yɛn baŋ ni sandaani maa din deegi Naawuni maŋmaŋ sani bee di ku deei. Tuma maa n yɛn tum li, a yi saɣi ka n faɣi nini ŋɔ ka a niŋ nintari, ka n zaŋ li tum tuma maa ka a kuli. O ni daa boli miya shintɔɣani maa ka di na lan beni bɛ dilahi kani. Wula, ka zuŋɔ ka bɔri na lamna. Amiriba! Dɔtɛ dim kahinga. Yaa dam kahinga ka bi yaa yaa niŋmi yaa n bɔ kuli n bɔ bingaasi ti di tooi gbi gballi ka di tooi gbi gballi di tooi gbi gballi ka ti ku o a to ni nyɛ shɛli. Wariyatu! Naa! Ŋuna kuna! O bɔhiri ma mi ni o be suhuyini na bi kuna? Ni ŋuni? Ni o be suhuyini na bi kuna? Ya ka zuɣu yɛn chaŋ? O yimi. Ti yɛn pula yɛla maa ti taba. Nyini n-su dee daba ata bini kubu maa n-su ti ni be yiŋ o ni na tum taali. Naawuni ni puhi ma tuun shɛli ka n tumda. Kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti nya pihim bɛn paɣiri pihim luɣ shɛli polo. Bɛn yi paɣi pihim ka zaŋ difiɛli labi la, ka a kpuɣi lala difiɛli maa. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A sa liri o mi sɔhi ma. Bɔyi chɛ ka a sa bi zaŋ liri ma. A ni bari o daa nyɛ bia gbankɔɣiri a gbaag o n-nahi nahi mo maa. Mari zuɣu ka a liri o maa. A di tim ka liri doo. N tɛha dundɔŋ maa zaa ayi so m-bi lan niŋdi ma ŋahiŋahi. Bɛ zaa ka luɣi maa, Afifa maa. Afifa m-po ni n naba ku zani tiŋ dundɔŋ maa ni. Maa nyɛ bia maraya ni duri n-nahi ma hal ka a ti ʒe a ni ʒiɛm maa. Ka tana ka yi dira. Paɣa yɛla yɛtɔɣ yuli ŋɔ, o naaya ŋɔ ka bɛ to, ka yɛli ŋɔ ka yi bi zabiri takahi ka ti kura m-be ka a gba lab amaŋ ka deei bia. A ma n-daa yɛli bee a daa nyɛ mi? Ha? A ma n-daa yɛli bee a daa nyɛ mi? A, n ma n-daa kani. N yuli m-booni Wɔbisi Bala ka chɛ kɔba ni wɔb so n-siɣi kabiri ni. Iin, di so. Bɛ yɛma ni bɛ sa ku kpuɣi yina ni bɛ ti zaŋ niŋ loori maa, nyin sa ku vumsi adaka maa n-gbuba. N kul nyɛla kirikirikirikiri bɛ o. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. A bi yɛn bɔla kundaara ka yɛn bɔla kundaara ka n po naŋ ka n ti kurugu n ba n dɔŋ n zuŋɔ yiŋ n ko n gbimi kurugu ŋuni n ba. Ni wula? Kalu inna lillahi. Kai, ni wula, a fi fa wula. Warkaba. Ni wula. Alikauli ka kana kaka. Tɔrɔ di ŋmanila tɔŋ. Niri niŋ fo wɔɣili. Ka zuŋɔ ka bɔri na labi maa. Dunia ŋɔ puuni yɛlimaŋli pa kana ni. Bo ka dondiri daanya, woyo ka zo ka che alambulo. Zuŋɔ biɛhigu ni taama zuɣu, woyo ku mɔndi ni o labi maa. Jɛrigu pala shawarmana, miri ka ti mali o saawara. Jɛrigu pala shawarmana, di pala la akpali kuligi. Jɛrigu pala shawarmana, miri ka ti mali o saawara. Jɛrigu pala shawarmana, di pala la akpali kuligi. Jɛrigu pala shawarmana, miri ka ti mali o saawara. Jɛrigu pala shawarmana, di pala la akpali kuligi. Zina zina, chɛ ka jɛrilim wuhira yɛm saha shɛŋa. Zina zina, chɛ ka jɛrilim.